«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Освобождение. Иреккә сығарыу. Освобождение Навального. Навальныйҙы иреккә сығарыу. Освобождение Навального. Навальныйҙы иреккә сығарыу. В несогласованной акции протеста за освобождение Навального приняли участие несколько тысяч жителей Башкирии. Башҡортостанда Навальныйҙы иреккә сығарыу өсөн килешелмәгән ҡаршылыҡ акцияһында бер нисә мең кеше ҡатнашты. В несогласованной акции протеста за освобождение Навального приняли участие несколько тысяч жителей Башкирии. Башҡортостанда Навальныйҙы иреккә сығарыу өсөн килешелмәгән ҡаршылыҡ акцияһында бер нисә мең кеше ҡатнашты. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».